Lá internationalta lítrachas an heachgoings agus leis sin seo Harry Potter agus an Seòmar Dìomhair le J.K. Rowling. Seo an darna bliana ag Harry Potter san Sgeulachd Hogwarts. Lá thuaile Harry gu a gra ach charú a charidirn go chláin sin ideas. Lennad an gu agus loragad cat na laiag an glósit, agus dí tuh ba teachróch a gra cha an Seòmar Dìomhair Sgeulachd. Tá acail ar duine leis go bhfuil Sgeulachd gan go bhfuil uilevéist san Seòmar Dìomhair. Cha nín ó thuirt sios gan Seòmar Dìomhair as a Harry sa charidirn a dul sios ar sona sábhalach. Nuair a lorag é Jenny, ha Harry amócha go bhfuil cuit gan cúlarí. Ham ferratha seo a gaideachach go raibh Voldemort an droch rai a dheachrí Harry a bharach imagúar a hain. Béising a goscail an Seòmar, is a bheith iad a bhí a cuma smach iad a bhéist san Seòmar. Sé nachad mhór a hain, agus ha fiachantí Harry a bharach. Ha Harry gotha a deanú a chúiseath, agus ar Voldemort a ríist, agus loragad leas ar sona duine a bheith mar chlach. Agus an hat.